Никита Викторович үчүгэй батын саас-сааһынан ылынынан кэпсээн биэрдэ. Бу Контоевтар ыаллар историяларын, төрүттэрин, сыдьааннарын уонна кинилэр бу улуус сайдыытыгар кылааттарын. Мин этиэхпин баарабын, Контоевтар улуус эрэ буолбакка бүттүн республика республиканы аан дойдуга аатырдыбыт, Россия таһымыгар аатырдыбыт ыал буолаллар диэн. Бу маннык ыалынан биһиги киэн туттабыт. Саха ыала бу курдук үтүө мааны ыал буолан уолаттары төрөтөн, иитэн, үөрэттэрэн бу Степан Степановичка уонна Варвара Иосифовнаҕа бу маннык үтүөкэн саха эр бэртэрин биһиэхэ Саха сиригэр бэлэхтээбиттэригэр ис сүрэхпиттэн махтанабын. Онтон бу уолаттар Герман, Александр кинилэр биһиги республикабыт эр дьонугар үтүө холобур үтүө холобур буолаллар кинилэр. Спорт эрэ өттүнэн буолбакка, кинилэр бэйэлэрэ саха киһи эр киһитэ хайдах буолуохтааҕын туоһулуур үтүө бэлиэ дьон буолаллар. Ол курдук кинилэр айылҕаҕа, булка-алка, үлэҕэ-хамнаска, дьоҥҥо үтүө мааны сыһыаннарынан хас биирдии киһи киэн туттар гынабыт. Уонна саха эр киһитэ бу маннык буолуохтаах диэн кырдьык хайаан даҕаны кинилэр үтүө холобур. Онон кинилэр бу бүгүҥҥү кинигэ тахтар кинигэ сүрэхтэммитэ символичнай уонна сөптөөх. Бу Горнай улууһугар ыытыллар Манчаары спартакиад чэрчитинэн тахсыбыт кинигэ инникитин кэлэр көлүөнэҕэ ыччакка кинилэр үтүө өйдөбүллэрин, ааттарын тарҕатар, кэпсиир сыалтан-соруктан тахсыбыт кинигэ хайаан даҕаны үчүгэй буолуоҕа, ол курдук эмиэ барда. Онон